En breve, El Sonido del Amor. 2 horas de puro corazón, conducido y producido por Bexabeth Hernández. Quédate a escuchar El Sonido del Amor. Fuiste tú, de más está decir que sobra decir tantas cosas. O aprendes a querer la espina o no aceptes rosas. ¿Cuántas veces has escuchado con lágrimas en los ojos la canción Fuiste tú, interpretada por Ricardo Arjona? Son muchas, ¿verdad? Es por eso que hoy te invito a que cuides tu corazón de una manera muy especial y empieces por comprender que el daño te lo haces tú mismo con tus creencias. El día que entiendas eso, dejarás de buscar un culpable. Fácil fue tocar el cielo la primera vez, cuando los besos fueron el motor de arranque que encendió la luz que hoy se desaparece. Buenas noches para todas las lindas personas que hoy escuchan El Sonido del Amor. Gracias por esperar este espacio para sentir el amor a través de nuestras canciones románticas, aprender un poco de la vida y conocer las últimas noticias de nuestros cantantes favoritos. El día de hoy tenemos una novedad muy especial que estoy segura que emocionará a todos los fanáticos de Ricardo Arjona. Y sí, el cantante sorprende a una fanática en Argentina. El Tours Blanco y Negro de Ricardo Arjona llegó a Buenos Aires el pasado 6 de agosto. Su llegada se dio a lo grande y no cabe duda de que quedará en la memoria de su público durante muchos años. Pero para una fanática será aún más especial, pues el cantante la sorprendió dándole un pase a su camerino para luego cantarle en vivo su canción favorita. ¿Qué te parece? Hoy fue ella, mañana podría ser tú. Interactuemos en las redes sociales @El Sonido del Amor en Instagram y Telegram. Cuéntanos, ¿qué harías si Arjona te regala un pase en privado y te canta en vivo a ti nada más? Pendiente, nos vemos en las redes sociales. Vamos a un corte musical para escuchar Háblame de ti en la voz del exitoso Rey. Me dijiste hola con una sonrisa, por cierto, tan linda como el mismo cielo. Te puse nerviosa cuando por travieso te toqué tu pelo. Era la primera vez que te miraba, todo fue tan tierno y nunca lo olvidé. Aquí estamos nuevamente para transmitirte las mejores noticias del mundo romántico en esta noche. Es por eso que escucha con atención. Estamos de acuerdo que Chayanne marcó la vida de muchas quinceañeras con su popular tema Tiempo de Vals. Ahora prepárense. Enhorabuena, Chayanne vuelve a los escenarios. Durante la ceremonia de la próxima edición de los Billboard Music Awards, Chayanne recibirá el premio Ícono. Junto con esta noticia también se confirmó el gran regreso del cantante a los escenarios. Y es que será uno de los artistas que se presentarán en vivo en el College Helbels, Florida. El evento será transmitido por Telemundo el próximo 29 de septiembre. Así que ya sabes, no te lo puedes perder. Mis fieles oyentes, tristemente llegamos al final del Sonido del Amor, pero solo por hoy. Nos vemos mañana en una próxima cita con tus canciones románticas. Hasta luego, que tengan feliz noche. Estoy enamorada y tu amor me hace grande. Estoy enamorada y qué bien me hace amar.